Kujataani Killavaat Alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik Tanprise aatsitassarsiulerpat avatangiisinut mingutsitsisoqarnissaa avatangiisinut illersuiniaqatigiit ernumanartoqartippaat. Akuersissummik tunineqarnera assut ernumanartoq isigivoq. Naligatsigu mingutsitsinissaq qanoq angitigisoq. Isiginnaartitsisartoq kulturimik nittarsaassisartussatut toqqarneqarnera pillugu aamma Qanoruup naalernerani takusaqarsinnaassaasi. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Issittoq pillugu nutaamik periusissiornermi nunatta peqataanerunissaa anguniarlugu nunanut allanut ministeri Jeppe Kofod ulluni makkunani Nuummiippoq. Nunanullu allanut naalakkersuisoq Steen Lynge ataatsimeeqatigalugu. Avammut saqqumilaarnerunissarput ilaatigut apuupparput, Steen Lynge taama oqarpoq. Steen Lyngep danskit nunanut allanut ministeriat ulluni makkunani ataatsimeeqatigaa. Tassa isumaqarpunga politikkikkut Kalaallit Nunatsinninngaanniit pingaartitagut apuukkigut. Issittormi pillugu periusissiaq una Danmarkip nunatta Savalimmiullu nunanik tamalaanik ataatsimut suleqateqarnermut najoqqutaa nutarterneqaleruttorpoq. Nunatsinninngaanniit kissaatigut qanoq suleqatigiinnissamut. Taavalu aamma nammineq aalajangiisinnaanitsinnut tunngassuteqartut. Taavalu avammut qanoq saqqumilaarnerunissarput ilaatigut apuupparput. Periusissiap uumap ilaatigut siunertaraa kunngeqarfiup Issittoq pillugu pilersaarutai ineriartorneranullu tunngatillugu pingaartitai ersersinneqassasut. Matumani kunngeqarfiup Issittumi inissisimaffia nakussassarneqassasoq aamma allaqqalluni. Nunarpullu periusissiap nutarterneranut peqataanerusariaqarneranut Jeppe Kofodimut anngussilluni Steen Lynge oqarpoq. Oqariartorsinnaanerput taavalu aamma sinniisuusinnaanerput naalagaaffiup ataani sulinitsinni tassa imaappoq Kalaallit Nunaat ersinnerusariaqarpoq. Ataatsimiititaliat aallartinneqaraangata. Periusissiarlu nutaaq periusissiamut atuukkunnaalersumut naleqqiullugu qanoq isikkoqassanersoq Jeppe Kofod aperigatsigu ima akivoq. Jo, men jeg tror, at man kan jo se hele det arktiske område også. Issittup allanngoriartornera takuneqarsinnaavoq. Soorlu sikup aakkiartornera, silap pissusiata allanngoriartornera, imaatigut angallannermi aqqutit nutaat, Issittumilu inuit susassaqarnerulernikuullutik. Taamaammat periarfissarpassuusinnaapput. Danmarkimullu utileruni pissarsiaqarluarsimalluni utissalluni oqarpoq. Og for mig, som sagt, allervigtigst, har jeg Kalaallit Nunaata naalakkersuisullu suut anguniagarineraat kissaatigineraallu tusarnaarnissaat uannut pingaarnerpaajuvoq. Issittoq pillugu periusissiap aappaagu ukiup aallartinnerani ukiup affaata siulliup ingerlanerani piareerneqarnissaa naatsorsuutaasoq Steen Lyngep ilanngullugu oqaatigaa. Danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriata Jeppe Kofodip Nuummut tikeraarnermini nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaq ataatsimeeqatigisussaagaluarpaa. Ataatsimiititaliarli kingusippallaamik nalunaarfigineqarami piffissaqanngitsoq siulittaasoq Aleqa Hammond oqarpoq. Qaaqqusisorlu tassa nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Steen Lynge allatut iliorsinnaasimanani nassuiaavoq. Nunanut allanut ministerip Nuummut tikeraarnissaa pillugu aasaq manna nunanut allanut naalakkersuisoqarfimmit paasineqartoq Steen Lynge nassuiaavoq. Ministerip tikinnissaa sulissutigineqarsimavoq aasaq manna eqqartorneqalersimavoq. Taava ullussai nalornissutigineqarsimapput qaqugussanersut. Nunanut allanut ataatsimiititaliami ilaasortat Inuit Ataqatigiinneersut nunanut allanut ministerip nunatsinniinnerani ataatsimeeqatiginngitsoornera uggoralugu peqqusiileqigalugulu allapput. Ataatsimiititaliami ilaasortat piffissami sivikitsumik periarfissinneqarlutik, tassa ullut marluk sioqqullugu ataatsimeeqatiserineqarnertik ilungersunartorsiortitsisoq siulittaasoq Aleqa Hammond nassuiaavoq. Ilaasortammi arlaqartut sineriammi najugaqarput ilaallu angalallutik. Taamaattumik piffissaq taama annikitsunnguusoq sioqqullugu qaaqqusissut uagutsinnut ilungersunartumik inissitsivoq. Qanorluarluunniit peqataarusutsigaluarutta periarfissaqanngilagut Nuummiinnissatsinnut aggersaassut peqataaffiginiartarlugu. Ullualunnguit sioqqullugit ataatsimeeqatiserinninneq eqqunngitsoq nunanut allanut naalakkersuisoq Steen Lynge erseqqissaavoq. Aggustip aqqarngani ataatsimiititaliaq ilisimatissimavara tassa pilersaarutaasoq tikittoqarnissaa. Taavalu ullut sisamat tallimat sioqqullugu apuussimavarput qaaqqusissut. Jeppe Kofod Nuummut arfininngornermi tikittussaasoq sisamanngormat siuliani ataatsimiititaliamut ilisimatitsissutigineqarpoq. Ataatsimiititaliamilu ataatsimeeqatigiinnissaq ippassaq ataasinngornermi pilersaarutaagaluarluni. Ataatsimeeqataanissami Issittumi periusissiornermut peqataanissamik periarfissiigaluartoq ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Uanga nammineerlunga siulittaasutut ilisimasimagaluarukku udenrigsministeri tikittussaasoq qulequtaq taanna pillugu naapikkusukkaatigut angalanissatsinnut pilersaaruterput allatut isikkoqarsimassagaluarpoq. Ataatsimiititaliap piffissaq aporluinnalersoq ataatsimiigiaqquneqarnera nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup allanngortikkuminaatippaa. Allatut iliorsinnaasimanngilanga piffissaq sivikitsoq atorlugu qaaqqusissallugu. Naatsorsuutigisimavarput tikinnissaa kisianni qulakkeersimanatigut ullualunnguit sioqqullugu, aatsaat tamanna qulakkeersimaatigut taamaattumik taama pisoqarpoq. Ataatsimiititaliaq nunanut allanut ministerimik qaammatit marluk tulliuttut iluanni ataatsimeeqateqassasoq Steen Lyngep ilanngullugu oqaatigaa. Kujataani Killavaat Alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik Tanbreez aatsitassarsiulerpat tamanna avatangiisinut mingutsitsissasoq avatangiisinut illersuiniaqatigiit ernumanartoqartippaat. Urannaamik Narsaq, Urannaamik Nuuk, Nuup Kangerluata Ikinngutai Danmarkimilu suliniaqatigiiffik NOAH aatsitassap qallorneqartussap uranitaqarsinnaaneranik ernumassuteqarput. Uani Killavaat Alannguani Tanbreez aatsitassanik qaqutigoortunik imaattunik qalluinissamut naalakkersuisunit akuerineqarnera ernumatitsivoq. Akuersissummik tunineqarnera assut ernumanartoq isigivarput. Naligatsigu mingutsitsinissaat qanoq angitigisoq, qanoq annertutigisoq pissanersoq taavalu inuussutissarsiutinik allanut assersuutigalugu aalisarnermut qanoq sunniuteqassanersoq ilisimannginnatsigu ulloq manna tikillugu taamaammat ernumasorujussuuvoq. Tanbreez aatsitassanik qalluinissamini avatangiisinut sunniutaasussat pillugit 2013-imi nalunaarusiorpoq. Taannalu nalunaarusiaq ukiunik arfineq-marlunnik pisoqaassusilik naalakkersuisut akuersissuteqarnerminni najoqqutarimmassuk aamma paasiuminaatinneqarpoq. Tupinnalaartorujussuuvoq una avatangiisinut sunniutissai, 2013-imi tunniunneqarnikuusoq aallaavigerpasillugit naalakkersuisut nunanut atuinissamik Killavaat Alannguani tunniussinera. Aatsitassarsiorfigineqartussaq aamma uranimik akeqanngitsoornavianngitsoq avatangiisinut illersuiniaqatigiit isumaqarput. Ilisimanngilarput qanoq annertutigisumik uraneqarnersoq taavalu uran isaasalerlugu aamma peertorneqassagaluarpat qanoq mingutsitsitigissanersoq ilisimanngilarput. Ukiut arfineq-marluk matuma siorna avatangiisinut sunniutaasussat pillugit nalunaarusiarineqartoq tunngavigalugu naalakkersuisut Tanbreez akuersissuteqarfigigaat aatsitassanut naalakkersuisup Jens Frederik Nielsenip ilumoornerarpaa. Aap, taanna tusarniaaneq 2013 ingerlasoq tunngavigalugu naalakkersuisut akuersipput. Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiat Tanbreez Mining Killavaat Alannguani saviminissamik piiaanissamut qinnuteqaatini tunniuttussanngoraa KNAGL 2013-imi februaarip 19-ianni aamma allaaserisaqarpoq. Misissuinerpassuit suliarereerpagut avatangiisinullu ajoqusiinavianngitsoq misissuinerit takutippaat, Tanbreezimi piginnittoq Craig Barnes taamanikkut KNAGL-imi issuarneqarpoq. Uranitaqannginnerarlugulu. Aatsitassaq piiarneqartussaq aatsitassanut naalakkersuisup aamma uranitaqannginnerarpaa. Avatangiisinut sunniutissaanut tunngavoq Tanbreez piiarniagaanut, tassa Iutalutsimut. Tanbreez uranimik piiaasinnaanngilaq una akuersissut tunngavigalugu. Uranitalinnut piiaarusukkunik nutaanik qinnuteqaqqaartussaapput. Taamaammat avatangiisinut illersuiniaqatigiit Naalakkersuisunut ilaasortap ernumassutissaqannginnerarpai. Naalakkersuisut akuersinavianngillat nalunngikkunik avatangiisinut sunniuteqassasoq ajortumik. Soorunami isumaqaratta misissuinerit naammattut, isumaqaratta avatangiisinut sunniutissai aatsitassanut inatsimmut kalluaanngimmata akuersisugut. Tanbreez Killavaat Alannguani aatsitassarsiulernissamut akuerineqartoq Naalakkersuisut aggustip 13-ianni nalunaarutigaat. Aatsitassarsiulernissamut piareersarnissaq ukiuni pingasuni ingerlanneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortumi inuit angallataanni tillinniartoqarsimaneranik nalunaarutiginninnerit amerlammata VHF radionik pigisanillu allanik nalilinnik tillinniarfigineqartaannarmata Qaqortumi politiit tillinniat mianersoqqussutigaat. Qaqortumi inuit ikinnerpaamik arfinillit angallatiminni tillinniartoqarsimaneranik angallatillu serlersaarfigineqarsimaneranik Qaqortumi politiinut sapaatit akunnerani kingullermi siarngupput. VHF radiot pigisallu allat nalillit tillinneqarsimapput. Tillinniat nalilinnik tillitassaqanngikkaangamik nerisassanik allanillu tillittarsimasut politiit nassuiaapput. Taamaattumik pigisat nalillit angallatip qimalernerani nassarneqartarnissaat politiit kaammattuutigaat. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata Qeqqata Kommunianilu kommunalbestyrelsip Maniitsumi innuttaasut timersortarfiup silataaniit pisuttuaqatigiinnissaannut aqagu pingasunngornermi aggersaapput. Qeqqata Kommuniata kommunini innuttaasuminik 2030-mi aalatitsinerpaanissaa taakku anguniarpaat. Taamaattumik unnummi nuannisarfiusussami oqaloqatigiinnertalimmut, aalanertalimmut silaannarissarnertalimmullu amerlasuunik takunissarput neriuutigaarput, Qeqqata Kommunia Timersoqatigiillu Kattuffiat taama nalunaaruteqarput. Niuernermik ilinniarfik kukkuluttorluni ilinniakkanik marlunnik ukioq kingulleq aallartitsigaluarpoq. Ilinniartut 12 ilinniakkaminnik aallartitsinissaminnut ullut arfiniliinnanngortullu ilinniakkat unitsinneqarput. Aallartinngitsoornerat maanna eqqartuussisuserisumit misissuiffigineqarnera 1,5 million koruuninik naleqartoq naammassivoq. Ilinniarfiit marluk, tassa nunat tamat akornanni niuernermik bachelorinngorniarfik aamma aningaasaqarnermik nukissatigullu sillimatinik aqutsinermik bachelorinngorniarfik 2019-imi aallartinngitsoorput. Pakatseqaamik piareersarnikuugaluarama atualernissanni. Niuernermik ilinniarfiup siulersuisui aamma ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfik eqqartuussissuserisumit misissuititsinermi akisussaatinneqanngillat. Taamaattorli ilinniarfiup siulersuisui pillugit ima eqqartuussissuserisoq Ole Spiermann naliliivoq. Naliliinera malillugu nioqqutissaqarani aammalu aningaasaliissutinut inatsimmi tunngavissaqarani neqerooruteqarneq inatsisitigut ersarilluinnartumik kukkuneruvoq. Bachelorinngorniarfiit ukioq kingulleq aggustip 28-ani taamaatinneqarput. Bachelorinngorniarfiit septembarip aappaani 2019-imi aallartittussaagaluarput. Ilinniartut aallartittussaagaluit suliap ingerlanerani suliffeqarfinni utaqqiisaasumik misiliitinneqarput. Kukkuneq ersarikkaluartoq arlaatigut kinguneqartitsinissaq tunngavissaqanngitsoq Ole Spiermann tunngavilersuivoq. Taamaakkaluartorli siulersuisuni ilaasortat toqqaqqinneqassanersut isumaliutersuutigineqarsinnaasoq allappoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmi aamma akisussaaffilerneqanngilaq. Tassami naalakkersuisoqarfimmi sulisut ilinniartitaanermullu naalakkersuisuusimasup Ane Lone Baggerip ilinniarfiit aallartinnissaannut paasitinneqarnerat kingusippallaarsimavoq. Naliliinera malillugu suliassanik suliarinninnermi kukkunerup annertussusaa eqqarsaatigalugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmi sulisunut akisussaatitsisoqarnissaanut pineqaatissiisoqarnissaanullu tunngavissaqanngilaq. Niuernermik ilinniarfimmi siulersuisut siulittaasuat Carsten Lyberth Clausen Ilinniartitaanermullu naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen aamma oqaaseqartinniaraluarpagut sulili iluatsinnagu. Ilinniarfiit ullumikkut ajunngitsumik ingerlapput. USA-mi eqqissiviilliornerit aallarteqqipput. Wisconsinimimi illoqarfimmi Kenoshami politiit qaamasumik amillit angut taartumik amilik aallaasaqattaareeraalu innuttaasut sakkortuumik qisuariarlutillu akerliussutsimik takutitsipput. Eqqissiviilliornerillu sakkortusimmata guvernør Tony Evers sakkutuuliivoq. Angut aallaaneqartoq ajunngitsoq nalunaarutigineqarpoq. Angut sooq aallaaneqarnersoq politiit tusagassiuutinut nalunaarutiminni eqqaanngilaat, politiilli pineqartut misissuisoqarnerani suliunnaarsinneqarallarput. Angut alla taartumik amilik George Floyd politiinit qaammatip pingasut matuma siorna tigusarineqarnermini toqummat USA-mi nunarsuarmilu tamani akerliussutsimik takutitsisoqaqattaarpoq. Indiami inuppassuaqarfiusumi coronavirusi tuniluutipilormat misissuisarfiit ulappuffiupput. Ullummi ataatsip ingerlanerinnaanni tunillatsissimasut 60.000-it paasineqartut AP-p allaaseraa. Tunillatsissimasut maannamut 3,17 millionit pallissimalerpaat. Nappaammillu taassuminnga toqquteqartut 58.390-inngoreerlutik. Indiami illoqarfissuit kisimik tuniluuffiunngillat. Nappaammi tuniluuttoq illoqarfinnut mikinerusunut maanna aamma siaruaappoq. Nunani coronavirusimik toqquteqarfiunerpaasuni India sisamaattut inissisimavoq. Videolianik siammarteriviup TikTokip USA-mi præsidenti Donald Trump aamma niuernermi ministereqarfik pisortarisaallu Wilbur Ross eqqartuussivimmut ataasinngormat unnerluutigaat. Præsidentip peqqussutaa malillugu suliffeqarfiup TikTokimik piginnittup ByteDancep USA-mi suliffeqarfinnik imaluunniit inunnik niueqateqarsinnaanera septembarip 20-ani inerteqqutaalissaaq. Aatsaallu TikTokip USA-mi immikkoortortaqarfia Amerikami suliffeqarfimmit pigineqalerpat peqqussut atuutilissanngilaq. Taama Washington Post nassuiaavoq. Præsident Trumpip oqarnera naapertorlugu TikTokip piginnittua ByteDance Kinami Beijingimi angerlarsimaffeqarpoq. Tamannalu tunngavigalugu USA-p naalagaaffiata sillimaniarnerunut ulorianartorsiortitsisutut nalilerneqarpoq. USA-mi TikTokimik atuisut paasissutissaataat Kinamit oqartussanut tuniunneqarneq ajortut TikTokip erseqqissaatigereernikuuaa. Pisinnaatitaaffiagaasutullu misigisimallutik eqqartuussivimmut tunniussipput. Kommuneqarfik Sermersooq 2020-mi kulturikkut nittarsaassisussamik arfininngormat qulingiluassaanik ivertitsivoq. Kulturikkut nittarsaassisunngorlaaq kulturikkut illorsuarmi naapipparput. 35-nik ukiulik isiginnaartitsisartoq eqqumiitsuliortorlu Sisimiormioq Ujarneq Fleischer Niviaq Korneliussen kingoraarlugu maanna kulturikkut nittarsaassisunngortoq toqqarneqarnini nuannaarluni tiguaa. Uummaqa tanngassimaarnaqaaq aamma tassami qanoq suliakka taamatut maluginiarsimasut nuannersuarput assut. Tanngassimaarnaq. Borgmesteri Charlotte Ludvigsen oqalugiaammini Ujarnerup eqqumiitsuliortutut ilinniarsimasup kiisalu filmiliornermik isiginnaartitsisartutullu misilittagaqartup kulturikkut nittarsaassisussatut toqqarneqarnera pillugu ilaatigut ima oqarpoq. Suliarisartakkamini assigiinngitsorpassuarnik periuseqarsinnaaneq takutereerpara. Soorlu naatsunik isiginnaagassiuilliortarnermi inuusat atorlugit uummateqarfigalugu isiginnaartitsinermut. Ujarnerli akisussaaffimmik taamaattumik tigusinissaminut piareersimavoq. Tassami nammineq oqarneratuulli kulturimut nittarsaassisartut suusut nalullugit toqqarneqarpoq. Taamaammat inuiaqatigiit suliassamik suuneranik nittarsaaffiginiarpai. Uanga taanna malunnartinniarpara kulturambassadøriusussaavoq. Aap, nittarsaassivoq. Taava aamma sinnattumik annertunerussaaq immaqa angorusutara tassaavoq, soorlu eqqumiitsornerup tungaatigut filmiliorneq massakkut taanna suliarilluarpara. Taavalu assigiinngitsut eqqarsaatigalugit ila saqqummertoqarpat persuarsiutigalugit takutillugu, immaqa pingaaruteqartut inuiaqatigiitsinnut eqqumiitsuliorneq, nipilersorneq, filmiliorneq assigiinngitsorpassuillu. Persuarsiutigisassaavoq kulturi. Ujarneq Fleischeriliuna kinaana? Unnia qiimasunga, unnia inussiarnertunga, unnia aamma ilaatigut kalaalaarsinnaasunga. Tassami ila kalaasutsimiikkami aamma ila kulturi oqartarput taamatut. Arlaannik oqaasipallaassagama oqarfigitittarpunga kultureqarnerulaarniarit. Okay, aap. Kulturikkut nittarsaassisussamik toqqaasoqareermat Ujarneq Fleischerip eqqumiitsuliani saqqummersillugit Nunatta Isiginnaartitsiviani arfininngormat ammaanersiorpai. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Imaluunniit Radioavisimi aamma Qanoruumi aallakaateriikkat nittartakkatsinni aaneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.